All this has been supported by the European Union and by the program CECEP. I'm an international consultant there, and that's because the European Union believes in development of clusters, like the tools for development competitiveness of economies, and that's what we are doing for Serbian economy. Sve ovo je finansirano od strane Evropske unije, imamo pomoć SECEP-a, ja sam međunarodni konsultant na programu Evropske unije koji se zove SECEP. Evropska unija ovo podržava zato što veruje da su klasteri novi način za razvoj konkurentnosti i privrede uopšte u Srbiji. So by the end of the year, together with our designer who just come from Florence, for Firenze, so we're going to develop a new brand, new collection of Serbian furniture, which we're going to present first of all in Belgrade in November, and then internationally probably in Germany and in Milano, because we want to present the new identity of Serbian furniture as not a cheap product, but something which has its identity, its value, and could really cost some could be sold really well at the international markets. Ono što ćemo mi da uradimo, što imamo u planu, je da uz pomoć našeg dizajnera koji je evo tu danas sa nama i koji je došao iz Firence, do kraja godine planiramo da napravimo jednu zajedničku kolekciju nameštaja koju ćemo najpre predstaviti u Beogradu do kraja godine, a sljedeće godine već planiramo da se pojavimo sa tom kolekcijom u Milanu i u Nemačkoj. Želimo da predstavimo srpski nameštaj na jedan drugi način, da ga predstavimo kao proizvod koji nije jeftin, koji ima svoj identitet i svoju vrednost. And Serbia has traditions in furniture manufacturing. It has resources. You see, you have a nice forest, nice nature, so all this could be branded, it could be presented at the global market. Srbija ima svoju tradiciju proizvodnje nameštaja, vi imate predivne šume koje se mogu iskoristiti u izgradnji novog brand imena za srpski nameštaj i prezentovane na tržištu.